Selamu aleykum. Înşallah şima baş. Ez ewta yew mersela vana, mersela zî bi ziwanê zazakî ez vana, yanî bi ziwanê maya xo ez vana. Vanî verê Orta Doğu de di hebî diwêlî benî. Ay diwêlo yew zaf zengîn û vanî çiqa ke herb kenî, vano ay diwêlo zengîn nişno ay diwêlî ferqî reyde baş biko. Eno diwêlo zengîn herê jê estî, istorê jê estî, devê jê estî, şimşêrê jê estî, qalqanê jê estî. Ey verê herbi bi istoran, devan, heran şimşêrî rey kerdê. O ay diwêlo feqîr zî estî, tayekî esto. Feqet diwêlo pîl nişno ay diwêlê wirdêkî. Ey rocî paşay diwêlê zengînî dişmîş beno, veynda nan dano, wezîranê xo dano, vano eno di yew ecêb yew mersela esta, vano ma çî rî nişnî bide. Vano heme çî ma, ma zaf ê ra zengînêr î. O vano ma nişnî bide. Ey dişmîş benî her yew yew çî vanî, hiştê padîşahî nêkono. Padîşah vano ay ziman, vano mi rî veynda di hebî dewrêşan dê, wa di hebî dewrêşî bêrî. Ey veynda di hebî dewrêşan danî, dewrêşan vano bonî mi ra bonî, şima mi bonderê dewrêşî kenî. Senî wa elbana keno, senî wa qesîdan vanî, senî wa beytan vanî, vano şima gere mi bonder kî. Vano ez bonderê dewrêşî keno. Enî van ya padîşahî, vano to rê dewrêşî çi lazim a, vano ti zengîn î, vano ti eskerê to esto, ti zengîn î, vano gure gurê to nîyo, in dewrêşî çi ye dima konî? Vano ez şima rê emir kena, vano şima ders bidê mi dersa dewrêşî. Pekî gên yew ban ayrî kenî û hîrê aşmî ders danî, di hebî dewrêş ders danî padîşay, padîşay bonderê dewrêşî kenî. Dewrêşî artık padîşah zano bido elbane ro, qesîda vano, beytan vano, vano tamam. Ey padîşah rojî veynda wezîranê xo dano, vano bêrê ewta, vano şima ey ra pey şima ewta herinda mi de emir bidê, qerar bidê, vano ez şona in diwêlo ke ma nişî der herb bikî, vano hela şona weyra de gêrena, vano hela ina çi hîkmet a ma nişî bide. Neyse, muhirê xo dano jîno, o rayîr ser nano, cilê dewrêşan xo ra dano, elbanê xo gêno û vera xo dano binê xetî ra vêreno şono ay pol, ay diwêlî het. Şono ay diwêlî het perseno, ezo perseno vano ino padîşah şima kam der sûk de roşeno ewta? Ezo vajî filan sûk de roşeno. Ê eno rayîrî ser nano şono a sûk gêreno rocê vano wela serê mi vêşî amo, ez şêra yew berber de biqesna. Şono berberî, selamu aleykum, aleykum selam, vano serê mi amo biqes. Vano tamam dewrêşê mi, vano roş vana serê to qesnena. Ay wêra de roşeno, sira yena dewrêşî, dewrêş serê xo qesneno, dewrêş vano eka eno padîşahê şima, vano ez senî wa yê veyna? Vano eno çî ra hes keno? Vano eno elbanê ra hes keno, qesîdana hes keno, beytana hes keno, çî ra hes keno? Vano o ay niha vano kî berber, vano o ne elbanî ra hes keno, ne qesîdana hes keno, ne beytana hes keno. Vano padîşahê ma yalaniz terîs kay keno. Yanî santraç kay keno. Vano yew zî nişno ê rey kay ko. Vano kam ê rey kay ko, vano zorê kamî bero serî jê dera keno. Ek vano yew zorê jê bero, vano çand altunan biwazo altunan dano jê. Ey vano pekî, vano ez senî wa ê veyna, ez vaja ez o kay kî. La vano dewrêşê mi, vano to rê çi lazim o, gure gurê to nîyo. Vano bo ay zalim serê to dara keno ha. La vano wa serê mi dara ko. Vano ey dewrêş zaf berberî vero gêreno, vano ez ê veyna. Ey vano tamam. Vano roco perşembe yeno ewta serê xo qesneno, vano ez tira vano. Ey roco perşembe niha şono, roco perşembe padîşah şono wêra berber tira vano, vano wila yew dewrêş amo ewta, vano ez îlla hîn padîşah rey de santraç kay ker. Vano nêza mergê jê amo. Ey vano siba vano ê bigî be niha, bigî be saray, vano miheqeq vano mergê jê amo. Ey dewrêş hetê şan ra şono vano berberim, vano hame, vano hame. Ey vano nêva se, vano serê siba ê bigî be. Vano tamam. În rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra pêrê şonî saray, padîşah vano ti amey, vano e, vano zanî bolî ez zorê to bera, serê to dara keno. Vano tamam de serê mi dara keno. E tim nêmirena. În santraç anî ronanî kay kenî, kay kenî, dewrêş zorê padîşahî beno. Dewrêş zorê jê beno, ey padîşah vano ewro moralê mi bozix o, vano şêrê siba bêrê. Vano zaten hîrê hebî oynî. Vano kam hîrê hebî zor, hîrê heba oynan de kam vêşî zorê ay bînê bero, vano oyn jê ya. Vano tamam, kaykerdiş. A rojî Yenî, yenî nimajî, berber û niha pêrê şonî. Berber û dewrêş pêrê gilan şonî saray, kay kenî, kay kenî, niha dewrêş hewnîno gilana zorê padîşayî beno, gêno qestê keranê xo ana niha keno, hemle dano paşay, paşa zorê jê beno. Paşa zorê dewrêşî beno, ey vano zaten yew oyun menda. Kam zorê kamî bero, vano kaykerdiş ê ay beno. Vano dewrêş vano ma ewro şonî ma siba yenî. Vanî tamam. Rayê ra yenî, berber vano dewrêşê mi vano qey to ana ke, vano to şînenî zorê jê berî, vano qey to nêbe? Vano çî nêbeno, vano ez siba gilan bêra ê rê kay ka, ez rind ey veyna. Ey vano tamam, vano siba ti şonî kay kenî, vano ez zana ti zorê jê benî. Vano qey se beno? Vano bo ti dewrêş to rê çiyekî lazim nîyo. Vano ez, vano yew gedê mi esto pîl o, îşsiz o. Vano tira vaj kî, vano gedê mi bikî, manê eskere bikî yew qumtan. Vano tamam ez vana. Vano wexto to zorê jê be ha. Vano zaten to zorê jê nêberî, vano serê to dana kar. Ey neyse, enî serê sibayî gilan rayîrî sernanî şono, ey niha wîyêno, berber wîyêno, vano dewrêşê mi, wellahî, vano ma ewk de çand weş xwu rê pêrê de şonî, vano ez tersena, vano ma cor bêr, ez tena bêra. Vano kay zalim serê to dana ko. Vano çî nêbeno. Enî şonî neyse, santraç kay kenî, dewrêş zorê padîşayî beno. Zorê padîşayî beno, padîşa vano kî, vano tamam, to zorê mi be, vaj dewrêşê mi, ti çi wazin ez dana to. Wela vano ez dewrêş a. Îhtîyacê min mal, mulk, dinya, peran, altun çin o. Vano îhtîyacê mi, vano ez ewro dîrê rojî kênî berberî da. Vano yew gedê jî esto, îşsiz o, vano ê bigî eskereman bikî qumtan. Vano kesîn, vano ay nêbeno, qey çirî nêbeno? Vano nêbeno. Vano her kes wa gurevê pî xwu biko. Vano pî jê berber o, vano o hamo davî sere bîyo, vano ê berberê sere qesnayîşî vêşêr çi dîyo? Vano o ancax beno sere qesnayîş, beno berber. Vano awa nêbeno. Vano ay ke heywanî sera birneno, gere heywanan sera bo, yanî qesab o. Vano o keno. Vano ay mêrdimo ke pî jê cit keno, vano ay gerek şiro cit biko. Vano ay mêrdimo ke herb keno, pî jê qumtan o, o gere bêrê herb biko. Vano ke ana wa nêbo, nêbeno. Vano ti veynenî ma yew duwêlo xişn rê de herb kenî, vano ay duwêl nişno ma. Sebeb çi yo? Vano sebeb her kes gurevê xwu keno, senetê xwu rê de keno, loma o nişno ma. Vano pîzê xwu, vano tamam, vano mi fehm ke. Ey vano hadê xatir bê to ma şonî, vano ti çî danî mi bi, ti nêdanî mi ez şona. Ey vejino tay altuna dano bide û altuna zî o gêno rayîr ra dano berberî. Berberî vano hadê xatir bê to, vano ez êdî şona. Ha ewta ha wira yeno, neyse yeno melmeketê xwu, veynda wezîranê xwu dano, vano gelê wezîran, vano bêrê ewta ez yew vatiş şima rê vano. Wezîrî yenî vanê bewnî vi delalî ra vacê wa bitunê sûk de veyndo, ey ra pey pî, yew gede pî jê çi gurev ke wa o zî ay gurev gere biko. Senetê pî jê çi bi o zî gerek ay bo. Senetê pî xwu vêşêr gerek nêko. Ay mêrdimê ki ma pî jê ma vajî berber o, qesab o, cit keno, ay mêrdimî eger qumtanî, ayna qumtanêna bigê, ay ki mêrdimo pî jê qumtan o dekêrinda jê. Her kes senetê xwu gerek biko. Neyse, delalî veyndanî, her kes vano wa şêro anawa, anawa pêro gênî hîrê aşma man de dûz kenî. Dûz kenî û padîşa vano tamam, vano tamam. Padîşa herb ay duwêlê wirdêkî rê akeno. Senî ke akeno, çar panc roja man de zorê jê beno. Ey vano bo to zorê jê beno, tim herra jê gêna, în teslîm gêno. Padîşa vano bewnî wezîrên, vano şima dî, vano bo gure anawa wo. Vano semedê ay wa ey ra pey vano ma heme ca de medresan virazenî, ma mekteban virazenî, wa însan îlim biko, wa însan çî bizano. Ey mekteban virazenî, mekteban virazenî, gedan danî medresan, danî îlim û mualan tayîn kenî, rocê wezîr vano, rocê padîşa wezîran vano, vano bêrê hela ma manê enî însanan bigêrî. He yew çî bonder bîyo nêbîyo, ma andi veyndanî, ma vanê îlim bikê, şêrê mekteban, şêrê medresan. Ey enî rocê niha û padîşa û wezîrê xwu pêrê di gêrenî, şonî yew bîna vera vêrenî. Padîşa vano wezîrên, vano ena çi bîna? Vano padîşa, ena fabrîqa. Fabrîqa se kena? Vana pemo gêna, ewta di dana fabrîqa ro kena niha. kena cilan. Cilî he, eyla va, cilê verênî zî reng meng çinê bi, cilê sipînî tena vetênî, ay zî tira vatê çiftexas. Ey vanê neyse, vanê veynda wayîrê nahî de wa bêro, wayîrê fabrîka de wa bêro. Fabrîka neyse veyndan yenî, padîşa tira vano, vano ena fabrîka to ya? Vano e. Vano ti ewta çand hebî êrxatan şuxulnenî? Vano 20 heb. Va çi soru tira perseno, îlim la wayîrê fabrîka nêzano. Ey pekî vano ti enî hemîna nêzan, vano ez yew çî daha to ra persena. Vano şertê musulmanî çand hebî? O vano wellah padîşah nêzana. Ey şertê musulmanî zî ay çax mesela kam de dîn bi ma nêzanî. Kam de dîn bû her kes bi qasê xo bi şertê jê estî. Ma nêzana ay çax kam de dîn bi. O vano wellah nêzana. Ey vano ti nêzanî? He, he. Naye ra vano kî wezîr a vano, vano namê jê binus. Ey verê wexto ke namê yewî binustî, soy îsmî çinê bi. Yanî ay zima medenî qanûn çinê bi. Vatê Abdullah lacê Abdullahî veyahut Hesen lacê Hesenî. Vano namê jê binus, wa siba bêro saray, ma ê ceza kenî. Ey namê jê nuseno û vano siba mesela saet 8 de bê saray. Vano tamam. Enî rayîr senî epey ca yenî, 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 hewnînî ki yew ciwan eger yew kitab dest û şono niha, şono medrese. Bolo. Padîşah veynda ci dano, vano hela vind, vindeno, vano ti çand serre yî? Vano ez 7 serre ya. Vano ti kura şonî? Vano şona medrese. He, vano ti şonî îlim? Vano e. Ey paşa çi na tira perseno, çi soruyan tira perseno, o cewab dano. Yanî êrê padîşah ê ra vano se sewalan de cewab dano ay cenc. Ey pekî niha vano kî padîşah wezîr ra vano, vano namê enî binus, wa siba bêro, and sewal ez tira persa, cewabê hemîne da. Wa siba bêro saray, ma çî peran biderdî, eno ma rê lazim beno, aqilî û siba ma rê lazim beno. Vano tamam. Vano ti gedey kam? Ez o vaj Abdullah, namê bawkalê to? Vano Abdul bilmem ne. Ey vano tamam. Ey wezîr wîyêno, wezîr wîyêno, padîşah vano qey ti wîyênî wezîrîm? Ey la vano zanî, vano eno lacê ay fabrîkator bi, ma vet ra ame. Eno lacê ay o. Vano lacê ay o, vano eh, vano halla, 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 halla. Ey wezîr û paşa pê di qalî kenî. Wexto ke pê di qalî kenî, ey gede aqilî yo, ey niha dîyo medresan de îlim dîyo zano. Gede vano padîşahîm, vano ha, vano ez şîna dîrê hebî sewalan to ra bika. Vano bike. Vano padîşahîm perê çi bi, vizêr çi yo, eyro çi yo? Padîşah vano vizê perê bawkal bi, vano vizêr pî bi, vano eyro lac o. Ey vano dêmekî sucê pî mi çin o ha. Vano eger bawkalê mi, pî mi bidaynî îlimî ser, berşawitê medresan, vano pî mi ka cewabê to bido nê la. Sewalanê to cewabê jê bido. Vano eh, vano ha, dêmekî sucê pî mi çinê bi. Vano bow sucê pî mi bibînî, bow vano ez eyro serê sibayê warişta şuna medrese de îlim veynena. Vano ena carmidîya mi nîya, vano carmidîya pî min a. Vano ê ki mi nêdaynî îlim, vano ê mi nêerşawitê medresa, vano mi eyro cewabê to nêdaynî, sewalê to cewabê to nêday, ez zî ka vinda. Semedê ay way sucê pî mi çinê bi, sucê bawkalê mi bi. Eger bawkalê mi pî mi bidaynî eğitim, bidaynî îlim, bidaynî medresan, eyro ê cewabê to daynî. Ana nîya? Vano doğru yo. Vano bownî padîşahîm, vano ke eyro yew, vano bow mi ra bownî, vano eno kitab mi di, vano serê sibayê wardena şona medrese. Enî cilan, eno kitab, enî rayêr, eno çî pêro pî mi keno. Dêmekî pî mi sucê cê çin o, sucê bawkalê mi bi. Na vano tamam. Padîşah. Vano bow mi ra padîşahîm, vano ke eyro ke yew dar ronî. Vano wexto ke a dar aw nêdî, ke dormarê ja nêkenî, vano ke faş û yabanî bina nêçînî, vano a dar se bena? Vano a dar yan wişk bena, ya ciliz bena, tay saanê pîsan gêna, tay wişkan gêna. Sewna çî gêna? Vano ay. Hey vano gede zî bo ana wa. Vano wexto gede gurdêk bû, vano ti bide nêhewnî se, vano ay gede cahil maneno. Semedê ay way, vano sucê pî mi çinê bi. Vano tamam. Vano tamam lacim. Vano tamam. Hadê vano oxirê to xeyr bo. Eno vano ti zî siba bê niha. Ti zî siba bê saray. Vano tamam. Neyse, serê sibay beno, lacek şono saray, hono pî jê zûre. Vano bawo to xeyr o? Lele vano lacê mi, vano eno zalim, vano veynda mi daw, vano miheqeq ya mi îdam keno yan ceza dano mi. Vano bawo, vano nişno to ne îdam biko, ne şino to ceza biko. Vano nişto çîye biko, mi cewabê jê dawo. Vano to senî wa cewabê dawo? Vano mi cewabê jê dawo bawo. Vano meters. Ey veynda jîn danî, veynda fabrîkatorî danî, vanî berat, vanî ti kura şonî şo. Veynda lacekî zî danî, vanî hon to rê enî niha, enî peran bigî ber îhtîyacîya xo veyn. Ê mukafat yanî xelat danî bide. Vanî tamam. Lacek dano piro rayîrî ser o şono. Ey bo gelê embazanê. Ma gedanê xwu wexto ke nêerşawî mekteb, ma gedanê xwu nêerşawî îlim, ma nêerşawî medresa, gedê ma cahil manenî. Ey sûcê ay gedanê ma çi yo? Ma ay gedanê xwu berşawî. Hela hela keynê ma. Wa keynê ma, keynê ma cîgera ma ya. Ma çirî nêerşawenî mekteban? Ma çirî nêerşawenî medresan? Wexto ke însan pîs bû, zaten pîs û ti se bikî veng a. Ha, semedê ay way ma gedanê xwu pêro yew tewşî, ma keynanê xwu zî bidi wendiş, ma lacanê xwu zî bidi wendiş. Eyro eger yew gede waneno se, wendiş, ay wendiş carmêdîya ay gedî nîya, carmêdîya pî ya, pî gede dano wendiş. Keyk ay gede zî xişn bi, gedê xwu da wendiş, gedê jî ame a sewîye, hema carmêdîya ay gedî ya. Ha, semedê ay way, ma semedê wendişî, ma semedê mekteban, ma semedê medresan, ma semedê îlim, ma gedanê xwu bidî wendiş. Rîcam şima ra esta. Yewna rîcam şima ra esta. Ma eyro bi ziwanê xwu qalî bikî, bi ziwanê ma xwu qalî bikî, bi ziwanê herra xwu qalî bikî, ma ziwanê pî xwu qalî bikî, ma ziwanê qeseba xwu qalî bikî, ma ziwanê qezê xwu qalî bikî. Wexto ke ma îna qalî nêkî esto ya, ziwanê ma vinî beno. Eyro Orta Doğu, Mezopotamya ti dişmiş belkî 20-30 heb ziwan vinî bi. Çîrî kê xwu di mesela bi ziwanê xwu qalî nêkenî. Qey ma kê xwu di bi ziwanê xwu qalî, qey se beno? Semedê ay way ma eyra pey ziwanê xwu bi kê xwu di qalî kî. Ewta yew çî mi vîr do, ez heta xwu vîrî nêka. Eyro serra Şêx Seîd Efendî mergê jê serra jê ya. Semedê ay way ez Şêx Seîdî rê yew dua wanena. Allah rehma xwu bide biko, Allah cayê jê cineto baqî biko. Şêx Seîd tam Şêx Seîd bi. Hadê ewta ay kes goştarita, ez şima hemînanî teşekkür kena, ez şima hemînanî vana Allah şima ra razî bo. Hadê xatir bê şima, oxirê şima xeyr.